Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Dihorhon hapursuhon nami nasatokin jala naneang, ido hasangapon na sumurung, na lumobi hamuliaon na saleleng-leleng na tuhami. Hami akka naso tumailihon akka na tarida, akka na tumailihon akka naso tarida, ay namartikido anggo akka na tarida, alay na saleleng-leleng na do akka naso tarida. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupang idohami tuho, selehon matodim na badiai tu bagasan rohanami, saipayan di bagasan hami asi ni roham dohot hati goran, na pinatupan ni anakmu Yesus Tuhan nami, sai ramoti hami di hamamasa ni pangujunan, pergogoi mahami mangulahon lomo ni roham, asalam marlas ni roha hami mida denggan ni pabahenammu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata de mingguta sadarion imasian Heber biddu 10 ayat 35. Heber biddu 10 ayat 35. Ope unang ma bolokok kamu hiras ni rohamuna ay balgado upa nii. Imasahatna atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Bye.
Tapau du bema rohatta tua dopan ni debata, tatopotima dosata, martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami, hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalason nami na godangi di jolom, tatap hami marhite-hite asini roham, jala sesama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amen. Tabigema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangulu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hatani debata nagabe trupuk epistel de mingguta sadarion di enet do sian sada Timoteus biddu 10 sad biddu onom mamuka sian ayat 10 sada sahatu ayat 10 onom tajahama marsikat sori alai anggoho halak ni debata maporus ma siani pareyahi ma hati goran hadaulaton haporseaon holong ni roha habengeton dohot labok ni roha haburjuhon maparalwan haporseaon nadengani takup maphangoluan saleleng-lelengna aitusi doro dijo jala di parhatapot lo dari panuki dengan ijolo ni torop sitindang hupatik maho dijolo ni debata na panguluhon saluhut doho dijolo ni Kristus Yesus nama katidakon na denggan dijolo ni Pontius Latus radoti mapatiki so marindang so hasurahan paima tarida Tuhata Yesus Kristusi ai di hajujupang nitikina patarma ibana bahenon ni namartuai pergogo sasadasa raja ni akka raja Tuhan ni akka Tuan. Sasadasa donan so olo mate, singani hati uron naso tarpot-pot, naso dumdida jolma ibana, jaladang tarbereng hasangapon, dohot hagogoon mani ibana, ro disalem-lelengna. Amen. Ima sahatna, martua doakan atau mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen.
Taha tidak kumaha porsiau tai, songenahi na tidak kon didongat taha sasa porsiau disadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangit dohotano. Ahu porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tumuhon ni si Maria, nagabagabea siatot di parbadia, adoraso habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mula mangolu di are patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamuni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima dana mula usogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohok namate. Ahu porsea ditod di parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohok dihasesani dosa, dohok dihatai nama dok, mula mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohok dihanguluan na sora suda. Amin. Titing HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Horas semari hita saluhuna amang inang. Horas. Tatangihon ma titing ni minggu ta sadarion. Minggu pasaplonom dung Trinitatis 5 Oktober 2025. Sada. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu pasaplonom dung Trinitatis hasi tulusadaw ni debata. Topik ni minggu ta ima nasun badia do debata jala parbinoto. Paduahon, padidion nabadia. Di hari minggu sadarion 5 Oktober 2025 di parmingguon pukul 10 WIB di patu pahuriat tado pakubasion padidion nabadia tu sahalak yanakon bawa doho tu sahalak yanakon buru. Patoluhon, dewan-dewan, dewan koinonia. Seksi sekolah minggu. Kegiatan pembekalan catering guru sekolah minggu dohot seksi sekolah minggu. Kegiatan pembekalan catering guru sekolah minggu dohot seksi sekolah minggu dipatupa di hari minggu dipatupa hari Jumat sahatu minggu tanggal 2 sahatu tanggal 5 Oktober 2025. Nama ringanan di Yogyakarta na niluhon ni amang padita resort Padita Region M. Siahaan STH, marpardumua tu kegiatani sekolah minggu di hari minggu sadarion tanggal 5 Oktober 2025 dang masuk kelas. Papaton, namar bagas, titik parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma, to bagus tegus tidak butar, anak niamata, budiman si bahutar nahenan, Tubun inata Rosmawati Borusite Morang Nahinan, alamat Jalan H. Umaidi, nomor 50 Rawa Bambu, 2 RT 0010 RW 007 Pasar Minggu, Ulaya Opat. Anggota Jemaat HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, dohok nanai ngorwana. Erni Borusiburian, Boru Niamata, Nelson Siburian Nahinan. Tubuni inata Permina Boru Silitonga. Alamat Jalan H Mencong RT 02 RW 00 Sada Sudimara Timur Ciledug. Anggota Jemaat HKBP Pakujaya Ciledug. Pamaso-maso dipatupa di hari Jumat tanggal 10 Oktober 2025 pukul 2 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. 2. Titing paduahon. Naing majalo paso-paso perbagasun ma bintang permadi Simanjuntak Eskom, anak niamata Narson Hitler Simanjuntak tubineta situa osna Boru Silitonga, alamat Jalan Tanjung Barat RT 005 RW 006 Tanjung Barat Jagakarsa Ulaya 2. Anggota Jemaat HKBP Pasar Minggu
Resort Pasar Minggu. Dohot nanaing orwana Sartika Dewi Pangaribuan Eskem Nurse, Boruni Amata Basiman Pangaribuan, Tubuni Inata Teti Meriana Boru Panggabean SPD, alamat Rumah 3 RT 00 Sada RW 004 Teluk Ambon, Maluku. Anggota Jemaat Gereja Protestan Maluku. Pamasa-masu di Patupa di hari Sabtu 10 Oktober 2025 pukul 8.30 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Tolu titi perjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagasan ma adevi maru tua silaban SH MH CTA anak niamata anggiat saut martua silaban SE MSI tubuni inata Elfrida Roaini Borusi Hombing, alamat Jalan Gabus Raya Kafling 9 nomor 36 Pasar Minggu Ulaya Opat. Anggota Jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu dohot nanaing orwana Beatrix Olga Natania Borunapit Hutajulu SPD, Borunia Mata Robert Roland Hutal Hutajulu SH, Tubun Inata Yuli Punia Margaret Boru Huta Barat, alamat Jalan Bantar Jati nomor 12 Setu Cipayung, Jakarta Timur. Anggota Jemaat HKBP Pondok Gede Pamaso-masuo di Patupa di hari Sabtu 10 Oktober 2025 pukul 8.30 WIB di HKBP Pondok Gede Resort Pondok Gede. Papaton titing perjolo naing majalo pasu-pasu perbagasan ma munna mula mora Simanjuntak SPSI anak niamata situa Saidi Simanjuntak tubuninata Titi Marni Boruhutagalung, alamat Perum Tomon Jalan Eka Jaya Opat nomor 3 Kramat Watu sektor 2 Kramat Watu Kabupaten Serang Banten. Anggota Jemaat HKBP Serang Resort Serang dohot nanaing orwana Maria Permatasari Samosir SM, Boruni Amata D Hasiholan Samosir BE ST, Tubuni Inata Roseria Borusiani Par Nahinan, alamat Jalan Kelapa Hijau nomor 10 RT 00 Sia RW 003 Jagakarsa Jakarta Selatan masuk Ulaya 10 Tolu. Anggota Jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pamaso-masu di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2025 pukul 8 WIB di HKBP Serang Resort Serang. Palimahon dana nasorang di basa-basa hotu-hatta do sada dana boru na di hari Minggu 20 September 2025 ima di keluarga Andreas Wahyudi Padapotan Hutapea SSI T M Mart E Inang Anggelia Kusuma Putri Boru Gurning STRT, alamat Jalan Musawara RT 0 Tolu RW 0 Sada nomor 5 Ragunan Jakarta Selatan Ulaya 12 Hipas do danaki songoni nang natorasna. Paunopon ruas ni Huriata namar ulang tahun saluhut ruas namba Parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun ma tuhamuna saluhut ruas namar ulang tahun hatu tubu dohot namar ulang tahun Parsaripeon mamukas ya tanggal 5 sahatu tanggal 10 Oktober 2025. Goar-goar namar ulang tahun boy mata ida di buku warta jemaat. Hatani debata nagabe ujahan nilas nirohatai di enek dosian 2 Musa 20 ayat 12. Ikon pasangapomu natorasmu asa leleng ho mangolu di tano na nilehon ni Jehovah de Batam tuho. Papituhon ruas namar sahid. Tuaka ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan dohot akka namar sahid menahun dohonon nami ma sadi pasu-pasu tuhat taima sude pangbotion na jinalomuna
tibu malum parsahitoni. Tatangyak kon manasida asa tibu malum siap parsahitoni daftar goar-goar na di bagasa parsahiton boy mata ida jala tajaha di buku warta jemaat. Titing nasu jinahahod ho parhepengon huriata boy mata jaha di buku warta jemaat nau di para di huriata sangoni matiting dihita di bagasan samingguon horas. Tabe kema kor puji-pujian sian kor gabungan parpuan.
Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti aka ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihamu kamanginang. Selamat hari Minggu. Tuhatama na mamasu-masu mangaramoti huhut madongani para saurata di minggu tasadario. Minggu 10 dung Trinitatis hatani debata nagabi ujahan di jamita di hita si jalo ota doho si hangulu honota tersurat do di buku panurirang Habakuk bidusada ayat 12 saharudi ayat 10 tabuka mabibelta tatangi homma hatani debata hujaha homma di hita tangiang ni panurirangi dahodo ali jahu bade bataku sian narubi dope
nasun badia diau. Daktagamo mate hami luasommu, ali Jehovah bahen uhum do ibana, ubahen dipatidakko. Jala bahen padjoraat do ibana, ubahen ujak ibana, dibahekko ali duluk batu. Pita situtudo matam, ubahen so tarpaidaidaho naroa. Jaladang tarbahekko marsobu-sobu mida pangarupaon. Buasa ma tukpaidaomu pamupusi. Tungsi maho molo di bodut halak parjahat natumigor sian ibana. Jala tuduson akadekelau jolmai di bahekko, tuduson guluk-guluk tahe naso marraja. Tuk saluhu do disitak nasida tugijang marhite-hite hail. Jala di papungu di bagasan jalana. Jala diojat tu bagasan hadak kadangan na. Alani i marlas ni roha ibana. Jala marulup-ulup. Libaheni ubahe mameli ibana tu jalana. Jala manutung daupa tu hadak kadangan na. Ai binahen ni ido napu pertalian na. Jala talmis si panganon na. Alai duk songoni tung paru maron nama jalana. Jala datan na memenuhi akabang so parbegu so marpascadian. Ido saha ni turpukta di parsaurata di minggutta sadarion. Jala topik nasaha tuhita hobar tu naung pinatomu-tomu ni uriata marhiti almanak nasun badia do debata jala parbinoto do disaluhukna. Tuhan Allah adalah Allah yang maha kudus dan maha tahu. Di hamu kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus ada orang so masuk kita tuturpu jami tahun sasitonga epistel nasahat tuhita sian surat ni apostel Paulus tu si Timoteus biduono ayat sada saha rodi ayat saplonomi ima nagabe padanan manang nagabe alus naik kotakas jelasakan di bagasan ngulu ni akan nasay alu-alu tu debata nasay jauh-jauh tu debata di bagasan haporsyaon doho pakirimon da mangulu ikon uduk do tu parange doho tu pangalaho hobar tu naduk ni apostel Paulus di sada Timoteus onom ayat 10 sada sahak rodi ayat 10 nomi jauh masa ayat dah kamangin dah alayang goho halak ngidebata manusia Allah ciptaan Allah mapurus ma siani pariahi mahati goran hadaulaton haporsiaon holong niroha habengeto doho labbok niroha dari nama do naswadong labbok niroha hadaulaton habengeton ni Habakuk alai justru disido situhu ni haporsiaon ni panwirang Habakuk justru disido unok nginguluna nasai jauh-jauh tu debata. Dia tidak sedang menuntut. Alai namar tangi yang doi mana tu debata. Manangnya ko sude bangsoon. Nasai mersiak bagi. Mengadopi ragamnya katot tangan. Mengadopi ragam ni akapamusaon. Mengadopi ragam ni akapanggosa-gosaon. Alai say satia do nasida tu debata. Alai say marsihoho do nasida. Di ojahan ni haporsyonna maradop po debata. Di sada sisi. Alai di sisi na asing arong do nagabi munggil arong do nagabi manirpang arong do nagabi macoho di haporsyaon na arong do nagabi munggil di parsobaon na tu debata imanuain pangalaho ni ngulu hazol maun siya nakatik kinasalpu saha tu tikyon
Jala masa dosa hatu akatik neneng ro. Alemar hite turpu jamita nasaha tu hita di bagasa tikon. Omma gabe sada parsiajaran. Omma gabe sada teladan tirua di bagasa ngolu ni akana porsia di patuduhon na poso ni dematado. Sada panidangion parsihohoton manangaha pe namasa songo dia pe gogo ni galubang namasa di bagasa nguluna songo dia pe gogo ni alugo na saya mangaupong nguluna tu habirak siamun songo dia pe gogo ni hamauloni mangela-ela jolmai songo dia pe habisuhon ni sibolisi manulikit dohok mangela-ela rohani jolmai alayang ko padohani Yesus tagan ibana diujuni sibolisi ikon laos idonang padongan padohata panidangyota lao maho bulis sianau iko marsihoho do iko patuduhonot do songo dia na pinatiluho ni pareng Habakuk dohot akanasai marsihoho jala marsitutu di bagasan hirim ni roha di hauukap ni roha ni dewata mangodingi madongani peluahon bangsoi sia gonggoman ni bangso na Leban imana perjulu Misir na peduahon itor Babel ma ima kaum Kasdim nama cai Koras sangat-sangat memprihatinkan perbuatan-perbuatan mereka. Alai ternyata mulut ai datang napi nasopuli debatai. Tidak. Justru di sini nang idau ni debata itani dia do persitutuamu manobau. Itani dia do persitutuamu di parsihohotomu di haporsiaon doho di persitutuamu mangulaho sadok lo menirohaku. Unang-unang molo pitor huelusi sudah katangyangmu. Unang-unang pitor hualusi sudah aka pangiduanmu. Unang-unang pitor hubuka sudah aka tingkat-tingkat berkat. Gabi marbali roham maka gijakon nadiho. Gabi marbali roham maka gijakon najinalom doho nasinarim. Sekalipun itu bertolak belakang dengan akal dan pikiran kita. Naeng mah modal sedikit untung besar. Tenaga sedikit hamorao merlibat ganda. Saya daw manihan lujangku diringku sutamba gajingku. Irto. Daw manihani. Alay ko masa do kana si songoni. Iko dalanata do dalan na marna ko tuat. Iko dalanata do sude daksay ola lupa tota. Iko tua do hita tutoru se buging se manibung tu gija mendagi. Manibung tu hegora tutoru do manibung. Irto tutoru manibung. Dungi muse di dalani muse nakut tu gija. Tidak cukup hanya melompat saja. Artinya bidang do. Lubangi. Bidang do. Iku dalanata. Dak sudah tadap perjalanan ningulu tau. Tidak semua datar-datar saja. Tidak semua enak-enak saja. Tapi merhite-hite Pareng Habakuk. Kata pertama yang disampaikan oleh Nabi Habakuk. Oman wang nasi torus nian. Marsi gorgor jala marsaringar di bagasa rohata. Tuhan tidak berubah. Dahodo ali Jehovah nahusoba naselaon. Itu dah di ayat 10:2. Dahodo ali Jehovah de bataku sian narobi dope nasun badia diau. Padon waengon dihita kamang dot taminang. Sahak do naing tuku-suku tao. Taruhir duan di bagasa rohata doh pikirat tao. Mana kola rosa hiti, manang kola digoi gotik tai, manang holan saoti rupani morot bilangan ni manang angka digit di rekening tai pitor na boharun waeng boha-boha mahitao. Isya manang na bersugu ni roha tuau pitor marsa rohana pitor tuki si majujungna udu-udu na mamerdalan songoni na mahita. Hupik kidak songoni akala ni debata. Idonak kading na ni si Paulus tu si Timoteus. Hai manusia Allah, sekalipun engkau menghadapi tantangan dan cobaan, anggo ulaun, anggo situhu, ojahan ni pajowokku diho, ikod do manotong ro di saliling nililingna. Ayaw na sa tiya do, hope
Tatorso. Ikon setia. Ai tuakana setia do debata setia. Tuakana solo maka jongcok di mana? Saya tidak tahu apakah Tuhan juga setia kepada mereka. Ada Yesus sudah mandokon. Manangisi nama suada honau. Suada honok kudo mana? Itu dapat dok ni Yesus, dapat dokan. Siapa yang menyangkal saya di dunia, saya juga akan menyangkal dia. Alai manangisi nama koko pau, hokopok kudo mana? Saharudi saliling nililin. Amin. Nabi, buido. Itu kan? Panidagong mana ngahape na masa ay persoalan do tuntutan do nabi nan siya baku di bagasat tangyang na songonom mapangalahon nami amang Tuhan setia do kami alai saya holan di dudo ni hama oloron do kami alai saya holan di pusa do kami alai saya holan di buli do au alai saya holan di parowarowa do au nabuhana ma nama jaladia nama di dia nama ujung ni sonon nama ujung ni ngoluku dao sarupa doi song padidang yun ni na poso ni debata jalan nubui majahom munay di pesalme 77 pesalmen Asaf irama ni ngulu na di pawoto do jala di batu do tu debata nakali doi mana dia terbatas. Aledang keterbatasan nai dipasuasai honi mana. Artinya keterbatasan itu tidak dieksploitasi. Nang pidi pasujori mana do songo dia do sibulisi, songo dia do kapar jahati mohan. Seolah-olah tidak ada masalah. Karejuna dinggan. Bulanan na terus marlasin roha marulupuluk. Si pata di pelid duduk tangan na tuaka si urupan narikok si urupan dohok lanak anak asing alai langsung do di boto siasat do siapa dia ini kenapa Tuhan membiarkan ini gale duau baradu pun akan si soni hidup do ni siasat alai ujung ni di mana angwau marsi hoho duau di debata manang dia pe na bidai ni jolma manang songo dia pe pangalahon ni jolma manang songo dia pe parngulonna na saya terus menaik rohaku mengajak aku untuk mengganti casing saya manugi-nugi honau naeng menggatihon haluan ni hapor siaoku angguau dao iko manotong doao idongai no bana di nagino baroni panurin kabaku ditangyang no songo dia kana por siai songo dia halak kasdim manidus manggosa-gosa itulah persoalan yang sedang kita hadapi pada saat ini bukan hanya Israel pada masa dulu. Juga pada saat ini kita juga menghadapi persoalan yang tidak kalah peliknya. Dan tidak dimungkinkan. Dan sangat-sangat dimungkinkan. Pada saat ini juga. Amat sangat mudah orang-orang berganti atribut. Tang nama dok neneng gabi bunglon hita. Aro tahi bahasa Batak ni bunglono. Meneng nahi ba abdohang itu. Iya, abidohang. Boto amu dapat doang, bunglon, wah udah kaning bunglon. Mu basa tokin warnana, hola tuna rata mana rata, hola tuna soklat mana soklat. Bahasa ini mahita, tangbui. Kemanapun kita punya warna. Itu Kristus nang mate jala tersilang nang roto tonga-tonga di portium. Ido pakirimota, ido ojahatta, dang boy mor haporsiaon alani. Persoalan namasa di tonga-tonga ningulut. Anggo persoalan ni yakin mahamu rodo torusi. Dang mar nama cohoti. Ido. Alani du sejut-jut una pangido asa demak ngulum. Una pangido asa macohok galug bangi. Ale pangido ma asa marguguhu mangadupi. Tidak akan pernah bagaimanapun doa kita riak-riak di laut tidak akan pernah berhenti. Ombak itu tidak akan pernah berhenti. Persoalan itu tidak akan pernah selesai. Nah saya ada romusena asing. Tak saya rupi ngatur romusena asing. Jadi tipe haporsiaun ni habaku. Harus kita transformasi dalam kehidupan kita. Hasatiau ni debata. Ikolohok do di bagasa roha nang pikirat. Pawana satia do hita.
Ay tu akan nasatia hulai solar. Ak tu akan nasatia do debata marhasatiau. Jala tu si do tupahanna ape honon na tanganan na labbo jala na sun badiai. Alani hita na pungu di baga setikon taruji-ruji ma ngabo hanguluta na selau. Itu to. Itu lapatan ni jami tau seda. Kehadiran kita di sini bukan karena kita sudah baik-baik saja. Alai asini rohani debata do. Alani marhite-hite turpukon, marhite-hite jami tau marsormina mahitan maik tusi. Kita sedang berkaca kepada firman Tuhan hari ini. Jangan-jangan cuma jasad kita, jasad kita saja yang ada di sini. Hati dan pikiran saya tidak tahu kemana. Hapor syaut ada kuoto benang itu dia. Jangan-jangan holan na mga lualu do taboto. Holan na martangi yang do taboto alai dak tabuka si pareota manangi hud debata. Makatai, itu tangiang. Siap bonani hata tangi. Engkau berdoa, dengarkanlah Tuhan sedang berbicara kepadamu. Dia ma na pinangiru ni debata siak kita. Imana kading episteli. Anggoho anak ngi debata, halak ngi debata. Ulahum ma daulat maho. Pelehom mangulum. Bahem ma ulahon aka ulau na dinggan. Pos maroham, pekerjaanmu yang baik pada saat ini itu tidak akan pernah berakhir dengan sia-sia. Marparbue jalan marpakorhod doe. Alani hupikir iko sudelu hita kamanginang mangaruji-ruji ngoluta. Nunga boha au nasay laon jalan mana tak mahita dau tujulo asalam sumakan pana dauta. Doho pakaholongita di debata naung sun mangalehon sude akaragam ni silehon na nasaha tuhita. Alani i adok sauti na tulu na naing si parehatta di bagasan tikyon marhite-hite hatani debata nasaha tuhita. Asasahat kita tu astuan panodoon doho pamilito ni debata tuhita. Na tersurat di Yohanes 7 ayat 32. Doho di Habakuk 2 ayat 4. Ido ang guastuan ning uluta pamilito doho panodoon ni debata tuhita. Mulutaida di Yohanes 7 ayat 38 asa mata ni mual na mangulu do na mabaor sian akka na porsedia tersoni mahatana budu bukom muna misi. Nah, setiap orang yang percaya kepadaku hidupnya akan menjadi aliran-aliran air kehidupan. Manang na tu dia imana, manang na tu dia imana bongok manang namian, semuanya akan merasakan kepuasan atas dahaga. Sarupa medo Habakuk 2 ayat 4. Itu astuan ni pamilito doho panudo ni debata tuhita. Mulu pese torus jala manotong adong nasay juking rohana di humaliakta, adong nasay makasuguhod ulaot na denggani, adong nasay mangana-ana, bahkan saha tu na managam hasusahat tuhita pos marwata. Pos marohamuna songon naidok na idama nateal do ibana taktigor rohana di bagasan alai anggo halak partigori manguludo binahen ni parsihohokna marhapor siaw. Habakuk 2 ya opa ujaha solot nari bagi binay alai anggo halak partigori manguludo binahen ni parsihohokna marhapor siaw. Alani song nahudok na kaning adok tulu sa otik na naikon si parsiranggut tonota na perjulu sehali atusi ma debata dadama jala atusi debata. Kita harus lebih mengenal Tuhan. Isu de debata jala songo dia doha isionna doho haguguonna. Maras tuan menakaningan Tuhan satiau ni debata. Tuha totongon ni holong dohot asini rohana na tuhita. Nase marmudu-mudu nguluta, nase manuturi hita yang selalu merentangkan tangan untuk menyambut kita. Jala mangapehot tangan na laho mamasu-masu hita mangalehon habisu do tagugod di hita. Ikot tadaot tadui asa unang tarhapur rohata, asa unang gabi merasa warung yang istilah tarhapurong. Hado bahasa Indonesia tarhapur. Mulai itu terhapur ini pecah apa ponggol jagung. Nah itu nah hapur. Meneng nai majui.
Supaya kita tidak kecewa, tarjepol. Itu. Asa unang gabe tarjepol kita. Supaya kita tidak kecewa. Ikut tadau tadu di bata. Jalan apa dua hun? Tuhan selalu menjawab kita. Dia maalus ni di bata. Jodoh pikiran tatabain manu hati alus ni di bata. Padahal Tuhan selalu menjawab dengan caranya sendiri. Itu toh. Dak tu carata, dak tu suha-suha ni pikirata. Ulu dusi pata si tatang nyakon, Tuhan unang bisa persoalan dia. Ditangi hod debata doi. Di sisi na asik di lo debata Tuhan muna gugu do hai pason mengadupi hamauloni. Hidup kan? Hidup tuh. Oma inna yanakonna namar sekolah di hutan adau bulan naro ikut kirimu nama wang sekolahku majatu tempo molodang ulu nama au diskorsing minna tarot toh nama na di hutan tapi olah sarat itu tanona saya martangyangi mana saya martangyangi Tuhan melibat gada mame pasu-pasu di porlakon di haumakon inna panen ma tapi tong donasai tapi duk saya panen ro anak nga marteleposian persikolan oma una pola kirim be ada butuh beasiswa ninna baik kok kamu mah sarupa dikan diurupi debat tadi kan una pola kirim be oma ada butuh beasiswa kolan uang kos cuma kirim Tuhan selalu memberikan dan menjawab doa kita. Bahkan sekalipun orang sakit menjadi mati, Tuhan bukan sedang tidak menjawab doa kita. Itu pun Tuhan menjawab doa kita. Unak tadi pun mulu mati. Nah tatangyak ko ni, gak bisa dia lusi debata tatangyak ta. Nah dia lusi debata doi. Edak taboto sakap ni debata di balik hujan akan ada pelangi. Di balik ni sudah ke persoalan nadong dia dobi kita. Adong dua kana ulina dinggan. Oleh sebab itu semua yang tidak kita mengerti tentang hal apa yang sedang terjadi dalam hidup kita, una gabi madau kita tu debata. Totong mamartanginya kita tu debata. Mari kita ciptakan hubungan yang lebih intim lagi dengan Tuhan. Hidup pada ni debata tu si Jeremia. Hata ni debata doi. Jeremia 33 ayat 3. Jauh-jauh mahu tuau. Asa hubabu tu ho jalahu paboto tu so sude akan bulun namasa naso niak tu sammi. Yang tidak kita mengerti Tuhan akan membuka tabir semua. Oh doa betu hatai. Kita harus mengenal dan selalu berdoa kepada Tuhan. Ayalusan di dewatado sude akka tangyak tai. Na batuluho majalada perpudi papos roham. Ulama-ulama jala loas ma debata mangula-ulona itu toh ulama-ulama jala loas ma debata mangula-ulona unang atoi ulauni debata ulauta martangiang dohot mangulahot tangyak tai anggo hasa sauna di debata do. Jadi unang sanksi dan jangan ragukan apa yang telah engkau doakan dan apa yang telah engkau kerjakan. Mari kita serahkan itu kepada Tuhan. Lo madebata patulus sesudi. Manang na patuluson na nataulay, manang na patuluson na natatangyak ko ni lo madebata. Urusan ni debata dui. Dan ternyata lebih banyak urusan Tuhan kita urusi. Alai para sirohanu debata. Dak pitor di gotap sudi di loa si mana do saya mah perrohata do pikirata alai saya tong do di leon saya tong do dibuka akka harbangan ni haporsion nai mangalehon umur dagajang mangalehon hahipason nak pesipata marungutungu tita di parsahito itu tahe awang nahya marungutungu di di parsahito itu saya dong doi nang pe nong sa ubad di sima jujung na jala gajang umur na seolo do pesa sitong na bada butu barung tunguton dang madok maulate gajang umuru gudang nang ditoruku nong meragihan inna itu juga harus kita syukuri alani hu pikir kadongan amanami dan nami betul-betul urusata bagiatta mari kita ambil
hapor siao pakirimun na mangulu ido ba nabar pudi sahalima Lukas 10 ayat 7 dohot ayat 8 takasi dokone da sopi toraku akan amartang yang aria borngi duau alai ingok ma manangisi akan hupi tori ditikiro au jupaku do hapor siao di Portibio. Itu tantangan bagi kita manginang. So na huruk na dijulu nak kaningan. Sutung do alani akka tabo-tabo dohot akka alani natang natalmis dohot akka natonggi gawe lupa hita di debata na mga lehon ngulu di hita. Alani unang lupa hita. Molo tung di pasu-pasu debata hita di bagas tikyo. Tarok ma mau liate. Jale tapi lehon ma ngulut taon gabe hite-hite ni debata laho pasong kopon las ni roha tuakana di humaliang jala ido rahu pikir di hamuna dua keluarga amanginang keluarga silalahi dohot keluarga marbun macelas roha di bagas tikyo di wakamu kadat dana laho pasahatot tatu debata dakkola laho pasahatot ada tugas yang berat yang tidak ringan di sana. Waharo mabayna kayana ko taon asabui penidangyon na songo penidangyon ni si habaku engkau Tuhan selama ini seperti yang ku kenal dari bapakku dari mamaku itu tung dah iko saha do tusi debata na hutadda sian amukku doh inokku dumengga dui daripada siapa dita yakin mahamu itu dumengga do debata na tatadda dang neng dohonokku na toras debatana tarida daw dang arong di protestani alai debatana hutadda sian amokku doho inokku debatani amokku doho debatani inokku ido na husobban wai ido hapor siaon di padan darubi na manotong ro di saliling na boha asabui panidang yoni di bagasan rohani akayana kota totu dapat dahoma di jabuta manang na di dia ditiki hudul-hudul, ditiki dung-dungo, ditiki laumudum, ditiki mangan, ditiki madala-dalan. Mari kita perkenalkan Tuhan kepada anak-anak kita. Asa unang canggung nasida, maka tidak ko debata di bagasang nguluna. Asa unang alang-alang rohana sida martangi yang disihatoropan. Itu to, gudang duhitokan na songoni, amen mak ninna. Mga ditonga-tonga nina torop, ribut sude ninna. Gabi alasan nadang martangi yang tu debata, amen mak ninna. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan debata Jehovah amanami mau liati ma Tuhan di pasahak rohanami tuho di asi dohot holong ni roham na manotong ro di saliling nililing na mga peho tangamu na labo na jalan sunba diai maka holongi jala mga lehon hanguluan na manotong di hami tongod doli Tuhan gok akka hamaulon ng parukilon na huadopi na ikon anu hamona konon nami lemar hiti-hiti turpu jami tahatam na bedi di bagai setikon lempos rohanami li Tuhan naso pasobom muhami asal manotong panideng yon nami namar si hohot bahwa na manotong doho hasati yaummu habadi yaummu rodi saliling nililing na alani ajari tugu taiti marohanami asa totok setia hami maka jong jokon hati goran hapor siao nang pakirimon nami manang di dia jala manangah hape namasa na di humaliang nami dangulaw na moray li Tuhan hura jumi hami do songod jol mana terbatas sami marhagaleo do jala talpedo hami tu hadadabu ni ngulu nami tu bagasa dosa alani urubi mahami Tuhan parsahalai mahami perbisuhi mahami lehon dihami tugu dohot hatawon laho patupahon akan muli songo panugunogomu marhiti na posoma apostol Paulus mendapot to si Timoteus asa songo nakanatino pam na pinarbadiaammu na jinoum jalan natinongosmu tutonga-tonga ni Portibion asa marhatidak makatidakon mangulahon sa dok lomone roham marhite-hite ngulu na marhadaulaton imahami li Tuhan atong
hupagonggo po kami ang ulo nami tuho. Nang akan aposom ama nami na dua keluarga Marbun doho silalahi na mabuan na kaya na konna na pinalumihomi bong tu bagas jorom laho pasahat to tuho asa pasorak konommu marhite-hite todim di bagasan padidion da badia pasu-pasu perbisuhi mah akan atoras asa gabi na sida perhitiammu mangalehon pangatusio dohot hadawon tuaka yan akon nami asa songon hirim ni sudia akan atoras boy hati dakonon na sida hagugo ommu dohot haisiommu di bagasan nguluna at tohong muliate madiho Tuhan mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan si hokop jala si paluahami martangya kami tuho amin. Tapasahak mapiliata bahin sangap di debata maredde mahita sian bukwede nomor 550 siaya sadado uduna. Sana, bisogo niya.
Burian itu hatta nuaing sahak mahita tu ulaon padidion nabadia taparade ma roha doho pikirata dibuka bandunya ya. Taparade ma rohata tapuji matu hatta marede mahita sen bukede 146. Jongjong mana toras martang yang mahita halia manami nadi banua gijang narodo hami tujulum mabuana kada danahon saya si maroham jalo manasida gabi anak komu pasu-pasu jala pergugui manasida mangyahi hanguluan sogut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin. Atong hamu kadongan nama buan dana si didionon tangi hokamu ma hatani Tuhan Yesus lau mahamu tulia portibion ninna madoka kasisianna pudai hamu ma saluhu bangso didi hamu manasida tu bagasan goarni di mata ama dohot anakna dohot tod di parbadia ajari hamu manasida mangaraduti saluhu na hutonahone tuhamu jala ingok ma saya dongan aku dohamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasyangano manangise na porsia doho ni didi dapotan hanguluan alai na so porsia hona uhum sugut tangi hok kamu ma dohot hatana tarsura di surat ni si Markus adong ma akan nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akka sisian naima nama buani jadi dung di ida Jesusi sugo marohana di dokma luacamuma akada dana hiro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajao ne debata natutudo nahudohot tuhamu manangise pe anggo so songo dana ibana majalo harajao ne debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka danahi dia peho matangan na tu nasida mamasu-masu nasida di hamu kana toras hati daku kamu majolo hata hapur siautai rap jala takasma hati daku kamu au porsia 2 ya doh dihanguluan na sora sudah amin bah ya atong alusihamu majolo takas alusihamu hatana husukutunot tuhamuna na perjulu di pangido hamu naing di dio na kadadana hotu bagasan nahi na porsiamuna 2 beha naulu do hamu mamude anak komuno
asa diboto jala di ihutun nasida hatani debata na batuluhon na olo do hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tabu manasida tu debata tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion na masida romahamu sasa keluarga. Agak geser dikit ke sana. Iya. Ale Javier Christ Silalahi. Hudidi maho tu bagasan goarne di bata ama. Doho tu bagasan goarne anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goarne toddi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de batama ho di habobong motu bagasan harajonna ola nyo rudi saliling nililingna. Amin. Oke. Ya. Ale Teofani Elora Cristebelle Marbun. Hudidi maho tu bagasan goarne de bata ama. Doho tu bagasan goarne anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goarne toddi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habobong motu bagasan harajonna. Ola nion rudi saliling nililingna. Amin. Oke, silakan. Jongjong manatoras nang membuat dana terdidih Martangiang Mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga ho pasahat nami akada dana hotuho. Jala di jakokoro na sida gabi anak komu marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling ni lilingna. Ashima roham doho di akanatoras di danahon. Saya pargugui jala ajari manasida manugunugu dak danahot tuho. Asa rap nasida taruli di akka artane harajaomu. Amin. Mared de mahita sen bukede 145 ayat sada laus jongjong mahita saluhuna. Martangiang Mahita tapasaha mapiliat tu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang.
Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggat doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaw mo dito nga ni huriam doho di Portibio. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni silihol-lihom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomone roham di Banua Tongaw songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sesa madusa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu na syed debata mula mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor ho madamena tutodim. Ala topet masa padidion na badia 75 na dua keluarga asa di jolo mahita marsa jalangan doh ruasta 75 hamu ro akka manginang masih jalanga selama hari Minggu hita